Keuhidupan inoe aman, meunyoe hana aman di gampông Teungku kon cit. Pakon kon? Hana aman-aman cit. Pakon hana aman-aman? Hai lusa ka trok aneuk miet laén lom. Ijak meuteubak ureueng droen, neuteupeue aneuk yatim di gampông droen, trok keunoe, ijak lakèe keureuja bak droen. Bang, na keureuja bacut. Pakon? Ilôn rumoh mak idéh ka tirih. Lôn tinggai sabe-sabe yatim. Mungken aman dah. Meunyoe bit aman, bit-bit hana pikeran geutanyoe. Bit-bit hana peurasaan geutanyoe. Meunyoe awak nyoe hana teupikir geutanyoe, beureumasalah tanyoe. Óh lheueh nyan meuleueh ukeue ka trok ni, ka trok ureueng gasien. Karena kehidupan deuk-deuk troe di gampông, soe pakoe that, keujadian teulagèe baroesa. Teuh keujadian lagèe baroesa teumeunak mazhab. Kukalon ni droe kubak FB, abéh ma teumeunak. Oh. Boh peue tateunak Teungku ureueng? Hana iteunak tanyoe peureuk tuah. Ibeudôh jih ka silap. Syaitan ka dipeungaruhi pikeran jih. Pakon itamong dalam agama laén? Karena miskin. Mai tanyoe nyang kana-kana péng peue tapreh, ya? Kan tak keu ikai keu ni jih. Teukeudi meunyoe kutamong lam Islam man troe ku ilôn. Nyoe dub-dub nyoe ka deuk-deuk troe karab maté ku. Meusidroe ureueng Islam hana trok jak bi bu lôn. Watèe ka kutamong lam agama laén ka sayang ka pulan ka puléh. Neujak saboh jalan droeneuh keudéh. Dudoe ka lakèe koh takue gob. Hana talakèe koh takue ureueng nyan rayeuk tuah. Hai, masa Saidina Umar neucibeuet balek lé. Masa Saidina Umar na geureumpok lé Saidina Umar pancuri. Geureumpok pancuri bang keuneuk koh jaroe. Na sidroe ureueng ijak lapor, "Wahai khalifah, si pulan icua ata lôn." Geuhôi lé khalifah. "Nyoe kah na ka jimeucue?" "Nyoe khalifah." "Nyang beutôi?" "Beutôi." "Berarti kah payah koh jaroe?" "Hana masalah khalifah. Ilôn barangkali jeuet neukoh, lôn theun hana lôn meudawa." "Hai, bèk kapeulok-ulok lôn, kukoh biet-biet." "Wahai khalifah, lôn ridha tangan lôn neukoh." "Pakon ikah ka jimeucue?" "Kiban han kuceumeucue khalifah, nyang ka jeuet ridha lôn tangan lôn neukoh." "Ilôn neukoh ju adak 11 12 pih jeuet. Nyang peunteng aneuk ku na breueh di rumoh." "Pakon ka ceumeucue kah?" "Aneuk ngon peurumoh kudeuk idéh pat rumoh." "Mai meunyoe teukeudi dia keupeue ka ceumeucue?" "Ka lheueh kulakèe han geubi." Geuhôi ureueng nyan lé khalifah lé Saidina Umar. "Nyoe na ilakèe hana kabi?" "Nyoe." "Meunyoe sigoe treuk ceumeucue jih, kah kukoh takue." Nyan geuancam lé Saidina Umar. Bahaya kah? Berarti dalam Islam nyoe Teungku memang wajéb tulông-meunulông nyoe. Maka dalam hal nyoe, siapa pun geutanyoe nyang na keulebihan geubri lé Allah, hana meucéh péng, guna pikeran tajok pikeran, na teunaga tajok teunaga, oh na cara bak geutanyoe tajok cara. Karena nyoe keu lagèe nyoe ka donya nyoe. Putra teuma tapike panyang-panyang that, cit ka meunoe hi teuh dan ka meunoe keuhidupan geutanyoe. Dan ata nyang tapeubuet nyan juga akan jeuet keu amal geutanyoe donya dan akhirat. Ka lheueh, Ngku. Teungku Abang iban, Bang Har ka lheueh geukalon teuh uroe jok rumoh reh. Até jok rumoh Banda Aceh, meuha geumoh. Pakon geuklik, hana teubayang teuh nyan lagèe nyan keujadian. Lagèe nyan keujadian posisi ureueng teurimong rumoh. Pai até neuwoe. Nyang ka u likot, neupiôh di Jeunieb, neupiôh di dayah, neuduek-duek ngon ureueng nyoe, hiran jak saweue lom. Geukalon keuadaan aneuk yatim nyang na i dayah, geukalon posisi aneuk yatim nyang na i dayah, duek musyawarah pakriban cara, singoh beungoh beurangkat, beurangkat ngon lôn, kamoe beurangkat jak jok rumoh. Alhamdulillah, bang geupeugah, meunyoe jadeh Abia tajak u Banda, meunyoe jadeh na Abia jak, berarti, ilôn lôn ék moto droeneuh. Tawoe ju keudéh u Banda. Ilôn singoh lôn ék pesawat. Gèt bang, hana masalah, insya Allah lôn peugah. Lôn jak tueng keudéh, beudôh beurangkat u Banda. Duek-duek malam nyan ngon ayah, panyang-panyang cerita bang ngon ayah tu. Óh lheueh nyan keu singoh beungoh jih, teubiet. Siat, lheueh Jumat, reuncana jak jok rumoh. Óh watèe dudoe, pesawat Teungku Abang boh beuet. Ka keuh lôn peugah bang, weueh geupeugah, han geurumpok ya eu. Teuh kamoe peuleumah data, meunoe, meunoe, meunoe keujadian. Nyan mi nyang teurimong rumoh nyan, dari tsunami gobnyan hana rumoh. Geuéh bak rumoh, bak kanto nyang ipeupueng lé tsunami, kanto Serambi Jameun. Kanto Serambi Jameun, ipeuk lé ié raya, tinggai ipeupo tiplek sikrek-krek saho, geupeusapat lé mak nyan, dudoe geupeugöt keu rumoh. Sekian tahun sudah beliau tinggal dalam rumah yang bintéh jih adalah seng brôk. Kiban hi i dalam. Kiban hi i dalam rumoh teuh uroe tadi. Begitulah nasib. Tapeugah droe teuh ureueng Islam tadi, pengkhianat na. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, membiarkan agama ini hancur dengan sebab tak sayang kepada anak yatim, membiarkan agama ini, agama hancur dan agama droe reulah, agama gob reulah, pagar lah. Ngon gara-gara hana tapeutimang ureueng gasien. Keujadian ata ban-ban nyoe. Gara-gara gasien item peugah hana tapeureumeun. Reuloh agama gob, reuloh tanyoe. Sabab reuloh agama jih Islam reuloh gob. Berarti tanyoe pih Islam. Hana sakét, hana weueh até teuh reuloh gob, berarti tanyoe juga paling reuloh. Watée tanyoe hana reuloh até teuh keu gob, hana weueh até keu gob, tanyoe manusia paling reuloh di hadapan Allah. Maka semoga pergerakan nyoe terus berjalan, terus berlanjut. Lôn atas nama pribadi berterima kasih di atas sambutan ureuëng droeneuh dari awal mula. Lôn sangat berterima kasih kepada ureuëng nyang na, kepada masyarakat Aceh, khususnya nyang na inoe di Selayang, abang-abang nyang na inoe di Selayang. BMU hadir ke Malaysia, yang menerima pertama sekali adalah orang Selayang. Dan malam nyoe, lôn kon lôn jak ungkét. Artinya, kon hana neupeubuet lôn teupeue ureuëng droen dub na sibuk. Tatuoh ureuëng droen kiban dipasai. Karena keadaan macam-macam lah. Maka, ilôn kamoe nyoe daripada pihak BMU, kamoe cuman meminta dukungan. Di saat na ureuëng nyang mungkin untuk neupeugah, sampaikan tentang BMU. Insya Allah Taala, meunyoe sama-sama tameutem-tem, nanggroe geutanyoe nunggu, uroe nyoe lagée nyang ka tateupeue droe hana neuwoe-woe, mandum na tawoe. Le that hal yang perlu kita berbenah diri dan membenahi orang lain. Hanya oh noe, leubeh dan kureueng, kamoe lakée meu'ah, dan bak malam nyoe hana tahue céléng, tetapi neutiek aju beurangkadup asai jai.